Салам болсун мени азиз элиме, тынышыма янгы гьава береген. Салам болсун тагъып гелген белиме, къылычыма бир жанымдай гёреген. Салам болсун къара къашгъа атыма, гюллей оьмюрюм оьз уьстюне йиберген. Салам болсун къара къазакъ хатыма, гьар ишимде бет ярыкълыкъ береген. Салам болсун ёл гёрсетген къартлагъа, халкъ учун мен ойгъа тюшген гюнлерде. Салам болсун ол къагьруман нартлагъа. Бу гюнлерде Дагъыстанны инче саниятыны ат къазангъан чалышывчусу, пагьмулу къумукъ шаир ва уллу драматург Алимпаша Салаватов тувгъанлы 110 йыл битегенлиги белгилене. Алимпаша Салаватов 1901 йылда Хасавюрт районну Яхсай юртунда сынташ язып яшавлукъ этеген къаммулакъны агьлюсюнде тувгъан. Болажакъ шаир 6 йыллыкъ чагъындокъ етим къалгъан. Етимликни ва тарчылыкъны себебинден яш гьар затны юрегине авур алагъан болуп оьсген. Янгыз оьзюню яшавундан сююнюп, дагъы бир затны да гёрмейген ва ярлыны, янгызны, зайыпны арагъа алып иришат этеген инсапсыз ва еликген бийлер, байлар гьакимлик сюреген бир девюрде, айрокъда Яхсайда, шолай яшлай етим къалмакъ не демек экенлиги оьз-оьзлюгюнден де англашыла. Шо Алимпаша Салаватов да, Баширов Абдулла да. Абдулла мени атамны иниси. Олар экиси де ювукълар бир болгъан, Яхсайда бирче. Сонг Алимпашаны баягъы атасы болмагъан, анасы болмагъан, дедушкасы, дадасы сакълай болгъан. Сонг Алимпаша къой багъа болгъан пакъыр. Ата ёкъ, ана ёкъ. Шо заманда карандаш да алып къолуна, кагъыз да алып, къуру язагъан болгъан. Писательни таланты болгъан шонда, шо заманда. Шо авлакъда шону. Шолай ойлашгъан эди сонг о. Шолай мен не заман болгъанча турарман авлакъда къой багъып, деп, оьзю эс табып, оьзюню оьзю жыйып болгъанда, чыгъып гетген эди охумагъа. Ону жаны гьаман янгылыкъгъа, ойгъа, яшавун тергемеге тарта. Оьзюню етим яшлыгъын эсгерип, шону булай яза: «Ата-анамдан айрылгъаным бир заман, бары халкъны гёзюнден тюшдюм яман. Бетиме бир кюлеп багъар бир гишим ёкъ, шатлыкъ, йыбав булан гьеч бир ишим ёкъ. Тенглилеге гёзюм къызып чыгъаман, къошма сюймей оюнгъа буюгъаман». Оьзюню шо етим вакътилери гьакъында язгъан башгъа бир шиърусунда Алимпаша Салаватов шо гьалны дагъы да гючлю гёрсете. «Ёкъ гийимим сав ери, вай, къаламан илигъа, онг тюшмесде айланма, мен нетгенмен йыллагъа. Халкъ да дертим оьрчюте, уьфюргендей кёмюрню, артыкъ языкъ гёремен шулай гетген оьмюрню». Алимпаша «Ананы къабуруна» деген шиърусунда да юртдагъы байланы ва бийлени кюрлюкден еликген уланлары хорлагъан, оюнгъа къошулма болмай оьтген етим вакътилери гьакъында анасына кант эте. «Ачыл, къабур, ачыл, къабур, азиз анам ятгъан къабур, гьалек болдум, ёкъсан гёрмей, къалмагъангъа менде сабур». Атын да айтып болмайман, но айтмасам да болмай. Дядя Алимпаша деди магъа шо гиши. Папамны ювугъу яш замандан берли. Бизин уьюбюзден, ну, оьзюню уьюне йимик эди. Биз де олагъа бара эдик, шо кюйде эдик. Шунда Буйнакский орамда яшай эдик, шонда да геле эди. Йымышакъ адам айта буса, шондан къарап билме бола эди. Йымышакъ дегенде, никого не обидит, айтайым орусчада. 38-нчи йылдан 40-нчы йыл ахыры болгъунча бир абзарда, бир ерде яшагъанбыз. Магъа о заман 15 йыл, 16 йыл болагъан къыз эдим. Олар мени бек аявлай эди. Онда етишген зат да ёкъ эди, яшлар заты. Шо уьч де улан да, эки къызы да булан, бек ачыкъ юзлю, адамгъа булай арив сёйлейген, асил сёйлейген гиши эди. Аз сёзлю эди, кёп сёйлеп, не де этип турагъан адам тюгюл эди. Бек ярлы халкъны языкъсына эди. Нечакъы да байлыкъгъа ябушмай эди о адам. Оьзю учун ишлемей эди. Адамлар учун, булай халкъ учун ишлеген адам эди. Шону башында сталинский фуражка деп айтады о заманда. Сонг саргъылт эди. Саргъылт чачлары бар эди. Бети, бет-гелпети заты жийрен гьисапда. Жийрен деп айтмагъа ярайгъан кюйде шолай эди шону бет-гелпети. Бийиклиги, шону бийиклиги, ну, примерно Ленинни бийиклиги йимик. Шолай адам. Тек Ленинни йимик базыкъ тюгюлдю. О начарсув адам эди. Ленинни йимик базыкъ тюгюлдю. Начарсув адам эди о. Арыкъсув адам эди. Тек бийиклиги примерно Ленинни бийиклиги йимик эди. Алимпаша Салаватов ата-анасы оьлген сонг опекунгъа берилип, атасыны ювукъ къардашы Абдулкъадир ону булан Терекли-Мектебге гете ва шонда огъар бир аз заман охумагъа бажарыла. Бираз оьсюп, охуп-язып уьйренгенде, китап охув ону баш къуванчы бола. Оьз хыяллары булан бирче онда шаирлик пагьму да уяна. Къараногъайда, Терекли-Мектебдеги школада охуйгъанда, ол шиърулар язмагъа башлай. Охуп алгъан билимин ол оьзюне 16 йыл битген сонг башгъалагъа да бермеге, учительлик этмеге башлай. Неге тюгюл, ол загьматчы халкъны арасында бары да ерде бир йимик авамлыкъны гьис эте ва ону азапларын оьзюню башындан гьисап этип, бек яхшы англай. Шо йылларда ол загьматчы халкъны къыйынлы гьалыны гьакъында ойлаша, элини халкъы къарангылыкъда ва авамлыкъда яшайгъанлыкъгъа гьалекленип, 1914-нчю йылда булай яза: «Къыбламда асурлардыр юхлайгъан, жагьилликден дангырагъан тавлар бар. Къанатгъа бир эп этип учма сюйсем, етме къоймай яш жаныма явлар бар». Алимпаша Салаватовну къысматын ойлашгъанда, уллу иш тамашалыкъ этесен. Мен кёп адамлар булан къатнагъанман. Мисал учун, Камил Даниялович Султанов, ону гьакъында кёп биледи, кёп айтады. Мени атам кёп эсгере болады. Алвагьап Сулеймановлар булан кёп лакъыр эшитгенмен. Аткъайлар уллу иш Алимпашагъа багьа береди. Ону оьр даражадагъы интеллигентлигине. Ону гьакъында язагъанда Камил Даниялович: «Салаватовну асарларыны тили ончакъы да чебер, оьр даражадагъы чебер къумукъ тил болгъан. Ва гьатта бизин къумукъ адабиятда, ну, Камил Султанов токъташдырагъан кюйде, озокъда, башгъа алимлер башгъа кюйде ойлашгъан буса да ярай. Тек Камил Султанов язгъан кюйде, о заманда Алимпаша Салаватов йимик къумукъ тилни, шолай таза, чебер тилни эки адам биле болгъан. Биринчиси Алимпаша Салаватов деп айта, экинчиси де Анвар», — деп язгъан. Мен тамаша болгъаным, о 30-нчу йыллардагъы бизин язывчуланы ахтарагъанда язгъан сёзлери. Оьз халкъыны зулмудан ва авамлыкъдан къутулувуну гьакъында кёп ойлашагъан яш шаир Алимпаша Салаватов Уллу Октябрь социалист инкъылапны шатлыкъ ва оьктемлик булан къаршылай. Россияда уьстюн гелген шо инкъылап Дагъыстанда да оьрлюк алсын учун юрюлеген ябушувлагъа къошулма халкъны чакъыра. «Бар мискин халкъланы гьар нечик гьалы, билсем, бу намусдур тюшеген бизге. Къарайыкъ абатны алмагъа алгъа. Муна мен, къоччакълар, тилеймен сизге. Ёлдашлар, айыпдыр танг белги берген, болгъанчы юхудан уянма заман. Ол залим зулмучулар бизге ургъан бугъавлар чечилген тюгюлмю таман? Яшасын къан къызыл гьюрият байракъ, танытгъан гючюн бютюн ер юзюне, ачып бары мискин халкъны гёзлерин, муънат истей тартгъан гючлю юзюне». Алимпаша Салаватов бизин халкъ оьктем болуп къарама ярайгъан адам. Неге десе, ону яшаву, ону языву, о чыгъаргъан пьесалар, затлар, тамаша боласан. Онча да кёп затны язгъан, онча да башарывлу язгъан, арив язгъан. Мен бираз ойлайгъан кююмде, биз онча билмей къалабыз шолай адамларыбызгъа. Аз айтабыз шоланы гьакъындан, аз язабыз. Мен оьзюм де муна язаман шо девюрлени гьакъындан. Шонда да кёп эсгермеймен Алим-Пашаны. Совет заманда о язгъан затлар, о халкъ учун этген къуллукълары кёп, бек арив, кёп де къалажакъ энден сонг да эсде. Огъар халкъ бара-бара къайтажакъ, оьзюню табиатыны гьакъындан, культурасыны гьакъындан эсгергенде, ойлагъанда, башлап шолай адамлар чыгъа арагъа. Шоланы арасында биринчи ерни ала Алим-Паша. Алим-Паша Салаватов 1919-нчу йылда Буйнакскиде бир йыллыкъ курсда охуй ва оьз башына чалышып, етти йыллыкъ школаны билимин ала. 1920-нчы йылда Буйнакскиде политпросветный китаплар гёчюрювчю жамиятыны къуллукъчусу болуп ишлей. Шо йыл ол Къазан шагьардагъы педагогика курслагъа гете ва ону битдирип къайтгъан сонг, Яхсай школаны заведующий ва учители болуп ишлей. Ол тарбия берегенде шо заманда айта болгъан: «Уллу адамгъа кёмек этигиз. Яшлагъа тарбия бермеге тарыкъ. Уллу адамгъа абур этигиз». Шо кюйде постоянно шо тарбияны гьакъындан кёп айта болгъан. Дарсларыма кёмек эте эди. Охума-тюшюме кёмек этди. Кёп-кёп дарсларымы да эте. Мен булай хасиятлыдым. Орталыкъгъа чыгъып дарс айтмагъа уялагъан адамдым. Ону учун о магъа бары затын онгарып бере эди. Эретургъан ерингде айтарсан шо, муна шу дарсланы деп. Алим-Паша Салаватов уьйленип, уьй агьлюсю Халипат булан бирге эки къыз, уьч улан оьсдюрюп тарбиялай. Яшлары Зайнап, Болат, Темир, Лайла, Къазбек ата-анасына бавурлу ва гьюрметли авлетлер болуп оьсе. Охуп, о писатель болгъан. О атамны иниси Абдулла Баширов, о да язывчу болгъан, о художник болгъан. Булар экиси де уллу ювукълар болгъанлар, агъа-ини йимик. Сонг бу Алим-Пашаны кююне къарай Абдулла, муну гьакъыллылыгъына къарай. Ну, ярлы улан, гьакъыллы улан. Сонг гелип, оьзюню атасыны агъасыны къатыны Гьава огъар айта: «Сен, сагъа мени бир тилевюм бар, – дей. – Шо мени тилевюмню сен этсенг, не арив бола», – дей. «Байлыгъы ёкъ, – дей, – о уланны, гьакъылы бар», – дей. «Мен шогъар шу узкъарым Халипатны берме сюе эдим», – дей. Сонг о заманда о айта: «Мал тарыкъ тюгюл инсангъа, гьакъыл тарыкъ», – дей. «Сен магъа яманлыкъ ёрамажакъсан», – дей. «Мен разимен сен этгенге», – дей. Шо заманда шогъар гелешив-мелешив этмеге кюю ёкъ, гючю ёкъ. Шо оьзюню узкъарысы Халипатны шо Алим-Пашагъа бере. Шогъар да берип, сонг шолар яшай, Магьачкъалада да яшай. Сонг экинчи Буйнакский улицада, мунда Хасавюртда арив абзары, уьюю, бу сагьатда да бар шо уьйлер. Шонда яшайлар, шонда беш яш да бола, уьч улан, эки къыз да. Алим-Пашадан къалгъан уланлары Болат, Темир ва Къазбек Дагъыстан пачалыкъ университетини тарихи факультетин охуп битдирип, оьр билимге ес болгъанлар. Халипат пакъыр алыш-бериш юрютюп, шу беш яшын сакълама къыйынлы заман эди. Бир банка гьабижайгъа 20 манат бере эди о заманда. Шо кюйде яшап турду шонда. Арив гьакъыллы яшлар оьсдю. Болат, Темир, Казбек. Бек абурлу, сыйлы халкъны арасына, гишини. Бир де биревню де уялтмады о яшлар, гьакъыллы яшлар болуп чыкъды. Эки къызы. Атабыз да, атабызны эки де агъасы, Болат амай да, Темир абав да историческийни битген университетни Махачкъалада. Историческийде битип, сонг интернатда, зав интернат болуп, затларда, ишлерде шолай ишлеп этгенлер. Кёп оьзден, кёп асил, адам сукъланардай адамлар. Шонча къылыгъы, тарбиясы булан уьлгю гьисапда юрюген гьалиси де бары халкъгъа. Вот. Шону мен шолай суратлап боламан. Алимпаша Салаватовну эсделигине. Алимпаша, сен тувгъанлы анадан, гетсе гетсин нечесе йыл арадан, уллу пагьмунг яшай сени бугюн де, Ватан давда сен оьлсенг де ярадан. Уьюнгдемен, эсделигинг эсгерме, тёр тамынгда бар илинип суратынг, къумукъ халкъны оьктемлиги, оьрлюгю, яшавунгда алгъан сени абатынг. Адамлыкъны уьлгюсюн сен гёрсетип, гьалал къуллукъ этдинг сыйлы ватангъа. Асарларынг булан бирге сени атынг яшай халкъны юрегинде гьамангъа.